watching Berliana Jian. So di video kali ini aku tadi dikasih itu sama mama aku. Tadi kan ada tukang mainan. Aku kayak lagi di dalam gitu. Besok aku dipanggil dan aku dikasih slime gini. Lucu banget. Ada gambar Doraemonnya nih. Dan slime warna pink. Nih. Terus segede gini. Aku nggak tahu sih berapa segede gini. 2000 mungkin. Warnanya pink banget, lucu deh. Kita buka yuk. Mau aku buka dulu. Ini kita buka ya. Yes. Ini super stretchy. Aku keluarin dulu. Ini slime-nya. Metalik banget. Oh my god. Super metalik. Enak banget slime-nya. Coba kita masukin. Oh my god. Susah. Ini udah aku masukin. Oh my god, lucu banget ini. Kita tutup ya. Klip. Susah, aku tutup dulu. Udah. So, thank you for watching this video. Don't forget to like this video and subscribe this channel. And see you next time. I love you.